Din hija l-poddata numru 445 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Tony Sant. Fil-poddata tal-lum se nisimgħu mingħand Mark Gregg, Iversity flimkien ma' Vince Leguez, Ira Losco u Maurice Lorraine. U biex nibdew illum għandna din mingħand Sharu Lu. Church bells ring, a million people sing. Smells Like a Relic minant Sharu Lu tlaqana l-poddat oħra fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Tony Sant. Dan hija t-tieni waħda b'dan il-format il-ġdid, il-format li jinkludi sempliċiment li l-poddata jissa wkoll ġabra ta' videos, video wieħed permezz tal-YouTube. Id-dettalji bħal dejjem permezz ta' tonysant.com fejn tistgħu wkoll taraw il-videos kollha sħaħ meta jkun hemm videos intendi permezz ta' dik il-website. U allura ħana ngħaddu għat-tieni waħda. U t-tieni waħda ġejja minn ċaħat li kuntattjani u ġibid l-attenzjoni lej xi kollaborazzjoni li qiegħed jagħmel flimkien ma' huwa Richard Gregg, huwa Mark Gregg. Hawn huma Pocket Grove.
Da fuq il-Basemek minn Mark Gregg f'kollaborazzjoni flimkien maħu Richard u smajna Pocket Groove minn għawdex din ukoll. U insomma, naħseb li ndunajtu ukoll xinija il-konnessjoni hawnhekk mal-video. Permezz ta' tonisan.com hemm mod mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi u jekk mhux permezz ta' dik il-website tista' anke ssibuni permezz tal-Facebook kif għamel Mark Gregg biex ġibidli l-attenzjoni għal din il-recording tiegħu hawnhekk ġdida li għadu kemm ħareġ, kif ukoll issibuni permezz ta' Twitter jekk tridu. Eba, ħalli nkomplu għaddejjin baktar materjal, b'silta illi għanda isem partikolari ħafna, jisimha March of the Penguins, dawn huwa l-grupp Iversity, flimkien ma' Vince Legas. Revolutionize the way we make things happen, reload, revamping the image, solidify the purpose and stop the pillage, restoring faith with a hint of satisfaction, taking action and inducing the factions, a sugar rush, leading to these fantasies that left it free, so we start to sing. Our lifestyle control the same old person who drive our nation to its knees. Discussions take place, they lead us to nowhere. Reborn in the system, unify the plans and stop the division. We are here with a purpose, the gratitude is given. Instant relief, a bit of ingenuity. Liberalized thoughts reflect the ambiguity. With an excellence in every verse, spit these flames without getting burnt. Our lifestyle control the same old persons who drive our nation to its knees. Discussion take place, they lead us to nowhere. With materialized dreams, revolutionize the way we make things happen, reload, revamping the image, solidify the purpose and stop the pillage, restoring faith with a hint of satisfaction, taking action and inducing the factions, a sugar rush, leading to these fantasies that are free, so we start to sing. Simplify the lunch and make the natural real, a small amount of information we need to make our wish happen in the blink of an eye. Another day passes, we all have to try. Our lifestyle control the same old person who drive our nation to its knees. Discussion take place, they lead us to nowhere. We're paying the price every day. Story, vision, something at the places. Ancient wisdom reborn in the system. Unify the plans to stop the division. We are here with a purpose, the gratitude is given. Instant relief, a bit of ingenuity. Liberalized thoughts reflect the ambiguity. With an excellence in every verse, split these flames without getting burned. March of the Penguins u mekmel bil-vuċi ta' Vince Legas flimkien mal-grupp Iversity rekordjati live. U l-għadin nitkelmu dwar materjal live meta edha toħroġ din il-podda tal-ewwel darba edin fil-bidu ta' April u ftit tal-ġranet ilu propju jumejn ilu kien il-31 ta' Marzu u dejjem hemmhekk niftakar fit-tema 79 mill-musical Ġensna jew rock opera Ġensna kif hemm isiba wkoll ta' Paula Bella u Ray Mahoney. Sar kunċert ta' ħadin dwar sentejn ilu fl-2014 u hawnhekk se nisimgħu lil Ira Losko tinterpreta propju it-tema 79. Min bejn l-olri musfara min bejn xek għadċan il-warda lajn li tara l-lawn ħamran fl-eli u
jifir u ta' madwarna il-ġnus u il-ġirien sa fl-aħħar ksir nadarna dan u żmien ta' ferħ kull ħolqien u l-ġwina tal-meħlusa jittajru lejn ix-xemx il-bajda u l-ħamra mbusa bħala m'hemmx din ma tintemx. Illum li bdejna nifdin bid-den tan-nies l-azzar. Illum li m'għadniex mixtieqin mill-wart miż-żar u nwar. U Alla ħaresuna dal-ċers qed jgħix mill-ġdid. Il-lena saħħaruna ħanqimuk u nfarru. Ira Loskov l-interpretazzjoni tagħha ta' tema 79 illi fil-verżjoni oriġinali nafuha minant Mary Spiteri. U il-rabta hawnhekk naturalment tmur mal-Malta Music Memory Project li sebuh fuq m3p.com.mt fejn nippruvaw niftakru dak li għaddej bħalissa u anka dak li għadda fl-modi biex meta jgħaddi żmien dak li kien il-passat għana kunu nistgħu nibqgħu niftakruh anka fil-futur. U l biex nagħlqu xtaqt li nisemakom silta minant kantanta u kompożitriċi illi smajna darboħra minanda bħala Maurice Briffa u din id-darba issa qed rekordja bħala Maurice Lorraine. Din hija silta tagħha li jisimha Erase It All. Here I am once again, right back where I started. Keep making the same stupid mistakes and not broken hearted. Yet I can erase, I can erase it all. Now you're gone like it wasn't written. Erase it all. Now you're gone like it never happened. I can erase, I can erase, erase it all, erase it all. Here I am once again, I'm falling down. Everything's harder, all the things darker when you're not around. Yet I can erase, I can erase, erase it all. Now you're gone like it wasn't written. Erase it all. Now you're gone like it never happened. I have
forgot it all about you. There is nothing left of you. 'Cause I can erase. I'm stronger than you thought. 'Cause I can erase. I'm stronger on my own. Erase it all, now you're gone like it wasn't written. Erase it all, now you're gone like it never happened. I can erase. I can erase it all, erase it all. Għabissil ta' Raise It All minn Maurice Lorraine għal-ġena mim tal-poddat tana l-mukol fil-sensiela ta' mużika motiħor fl-imkien miħaj Tony Sand. Fakrakom l-dettali u l-kuntat pal dejjem ma' permezz ta' tonysand.com u sa' nerġgħu ta' darbohra jena minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa.